Okanti-ke kwindaba ezithanda ukubandle, isiseko iSteve Sikano Foundation sinikezele ngezihlangu kubantwana abangathathi ntweni base-Meadowlands nakwimimandla engqongileyo. Eli nyathelo liyinxalenye yeenzame eziqhubekayo zesiseko zokuxhasa kunye nokuphakamisa uluntu oluhlelelekileyo. Umseki uSteve Sikano ubethelela ukubaluleka kwamaphulo abumila bunje, esitsho esithi ukuba abantu abaninzi bamanyana ngenjongo yokulula isandla, ilizwe lingaba yindawo engcono. Iziko iSteve Sikano Foundation lihlanganise ndawonye abantwana abangathathi ntweni kwibala lezemidlalo iCTM eMeadowlands zelenza umnikelo wezihlangu kubo njengenxalenye yokubuyisela eluntwini, ukuhlangabezana nabazali abangakwaziyo ukufezekisa iimfuno zabantwana babo. These kids, some of them, every week when I come home and look at some of them, the way the conditions that are at, not wearing shoes, it's sad when you see these kids, and to extent that, you ask yourself questions. Where are the parents? What is happening to these kids? Because of some of them, they wake up in the morning, you can see they didn't even take a bath, and which is something that's touched me so much because of, I'm a parent myself, and when parents leave a kid in the morning, just to go out without even take a toothbrush to brush his teeth, it's so sad. But I felt it's so important for me. The Steve Sikano Foundation always loves to see kids, who are, representing to others because of, kids without a good future, it's sad. Eli ziko lithi kumaphulo amaninzi esele liwenza umnqweno walo kukubona ungenelelo nokubambisana ngomoya omnye wokupha kwabo basweleyo. The reality is, if we can come together, and myself, I need sponsors, actually. I need people who could support this initiative, even though, there's a lot of people who sometimes come on board and assist me. As now, yesterday, I had to ask someone, Jack Masukameni, to come on board to buy these kids fruits, for these kids to be able to, to get something after I give them all the shoes that I'll be giving out. Eli ziko lenza amaphulo ohlukeneyo nyanga nenyanga kwaye lithi lizimisele ukuqhubeka likhule ukuze lifikelele kubantu abaninzi abadinga uncedo. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka eMeadowlands.